Pero mi ta desea pa elabora mas amplio ariba enseñansa completo mirando cu e minister actual señor Endy Croes tin absolutamente niun vision, niun conocemento, zip, zero, net net nada di enseñansa p'e pais aki na pecho. Señor Molina, parlamentario di mep ta bin dilanti y mi ta sostene cu sector primario, cu sector primario, anos tin dies aña ta papia di sector primario. Nos a drenta gobernacion cu pilar economico pa sector primario y unda e ta awe? Boicotea. Supuestamente ta nos mes a boicotea nos mes y abo a kere esey. Nos a mustra un maneho financiero responsabel manera hamas nunca e gobierno di e pais aki a conoce, entre otro cu e maneho di e presupuesto di enseñansa bou di señor Lampe. Pero awe señor Lampe ta na cas y cu bo placa fiesta! Nan por a fia atrobe pasobra Hulanda di no, bo no por fia, pasobra si no e pilar economico di e pais aki ta fia y chupa sanger di e pueblo. Esey ta e pilar economico di e pais aki su gobierno, flamante gobierno di mep Raiz. Chupa sanger di e pueblo na belasting, esey ta nan pilar economico. No tin nada otro. Bisa mi abo na kico e gobierno aki a produci un florin extra cu no ta. Anto warda aki, awor nan ta bin pa bo riba vraag en aanbod. Dios libra bo di pone locual bo ta bende riba vraag en aanbod pasobra Minister Wever ta bin pa bo. Bo no ta scapa. Abo piscadó, abo cultivadó cu ta bende bo yambo canti caminda, nan ta bin pa bo. Bo no ta scapa. Mientras tanto nan ta biaha first class, manera señor Endy Croes a haci den su prome salida, un reunion cu señor Lampe ta atende, un reunion di un ora cu ta atende ariba internet. Señor Endy Croes, minister di Enseñansa, a lanta bay Hulanda cu un delegacion di mas cu cinco hende, biaha first class, keda un siman na Hulanda cu bo placa. Abo por cabi yega un restaurant chines pa bo come un cuminda chines, pasobra bo placa no ta yega. Abo por cabi cumpra un cuminda di cacho pa bo cacho, ta resto cuminda di mesa bo ta basha p'e. Abo por cabi paga scol pa bo yu bay scol. Abo por, pero abo mes ta esun cu ta bay vota p'e desaster cu ta tumando lugar. I despensá mi pa ta bòt ku bo, pero ama asina mi a lanta. Ora mi hasi un fout, mi mama ta pone mi na mi lugá. Wèl e pais ki tambe mester ta asina. Bo ta faya dor di vota pa payaso. I e sirkunstansianan di e pais ta bo mama ku ta bai pone bo na bo lugá. Un tambe ta pone bo na bo lugá. E pais ta bai gòlpiá bo pone bo na bo lugá ora bo pèrdè bo outo, pèrdè bo kas. Ora ku bo no por paga bo estudio, ora ku bo no por manda bo yunan skol mas, ora bo no por paga bo kuminda, ta pasobra bo a vota pa payaso. Ta bo ta e kulpabel di e desaster ku bo ta biba, niun otro hende.